Ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tewriqt-agi n Badlemma, anda bɣiɣ ad nkemmel awal ɣef la revue de presse i d-newwi yakan uqbel, anda i d-iban akkenni belli yella-d wawal, yella-d wawal gar imḍebbren n la FAF akked trebbuyaɛ am l'USB Biskra, bac ara d-ikkint di la Coupe de la Confédération Africaine de Football, neɣ la Coupe de la CAF, anda i teṭṭalab la JSK d lḥeqq-is ad tt-tawi. Ass-akini di compétition, akka d-tettwalim dakini, yella-d un entretien n Tria Abdelkader, d le manager général n l'US Biskra, i d-yennan belli effectivement yella-d wawal ɣef wayakini, u la FAF tdumandi-asen ad xedmen un écrit, ad ḍelben bac ad d-ikkin di l'US, ad d-ikkin di la Coupe de la CAF. Nsélectionne-d kan akka quelques extraits n, donc, n wayen i d-yenna Mass Abdelkader Tria, le manager général de l'US Biskra, yewwi-d awal ɣef wayakini, yesteqsa-t compétition, yewwi-d awal ɣef temsalt-akini, d acu i d-yenna, imi t-steqsan, nnan-as, d acu i tettwaliḍ i la JSK i yebɣan ad ttekki i la compétition-agi n la CAF, yenna-d, ur tesɛi ara lḥeqq la JSK ad d-tekki, axaṭer nettat téléminé ugar n tmanya trebbuyaɛ, qui étaient donc en quart de finale de l'épreuve akini. Donc, d nutenti ara yuqem. U dakini yenna-d, imi t-steqsan amek ma yella-d wawal, yenna-d, on nous a demandé de formuler la demande par écrit, ce qu'on a fait, je ne sais pas ce qu'il en est pour les autres clubs. J'ignore aussi si certains ont changé d'avis ensuite. La décision est maintenant entre les mains du bureau fédéral. Donc, akka tettwalim, yella-d wawal bac la JSK ur ttaken ara la compétition-agi. Dakini yenna-d belli imḍebbren n l'US Biskra hedren akk d imḍebbren n temdint n Biskra, u nnan-asen, ruḥet ad d-tekkim, nekkni ad nili yid-wen, ulac, donc ad ten-ɛiwnen. Voilà d acu i d-yenna Mass Tria, la JSK n'a pas le droit de jouer la prochaine Coupe de la CAF. Di l'entretien-akini ara twalim di compétition, soit ad terjum, neɣ ad truḥem ar site-ines, neɣ ad terjum ad d-yeffeɣ le PDF, ad teɣrem akkit l'article en entier, tzemrem ad t-teɣrem mbeɛd. Voilà, ad d-smektiɣ kan ass-agi la presse en général, wid i d-neɣra akka les articles i d-yeffɣen, malen kter ɣer tama n Crif Mellal akked la JSK, i temsalt-akini, le bras de fer-akini d-yellan gar-asen akk, gar-as la JSK akked Crif Mellal, gar-as akk d imḍebbren n la FAF, akken teẓram, la FAF wten s leqseḥ di Crif Mellal, u la direction n la JSK terra-d tanqiḍt tanqiḍt ɣef kra n temsal anda tenna-d d lḥeqra, d tameḥqranit i yeḍran d la JSK d yimḍebbren-ines. Voilà, d wakini, donc, la revue de presse, bɣiɣ ad nkemmel awal-akini ɣef wayakini i d-yenna l'US Biskra, donc, tebɣa ad turar la Coupe de la CAF. Est-ce que ad s-yesmeḥ lqanun-akini? Est-ce que la FAF d nettat ara txeyyer ad tprezenti isem-is, neɣ ad d-uɣalen ɣer la JSK? Ineɣmasen merra i d-iketben les articles-akini nnan-d d la JSK i yesɛan lḥeqq ad ttekki di la Coupe de la CAF. Wakini kan i bɣiɣ ad t-id-rnuɣ, ad d-mlilet ar zdat, ma yella kra d ajdid, kra d amaynut, ad t-id-nawi. Tanemmirt-nwen, ar tufat.